Godmorgen. Ullumikkut marsip 18-iat katersortarfipput. Nalliuppoq. Taanna immikkunaasiit aamma malunnartinneqartarami. Taava piukkussisorujussuuvunga ullormut ilaatilaarusullusi. Sukkanniuttoqassamaarpoq. Taava aamma susoqartarnerpoq. Malinnaarujussuugut aasiit. Pikilaariarlunga iteqqaannilaarpunga. Meeqqat ullueqqarnissaata tungaanut qimussilaalerpugut. Piararput. Qimmit pituttorpai. Ikunga kangiatungitsinnut. Qimussilaassuassuugut. Aa, kaffi puigorparaalaarlu. Qimusserluta aallarpiarnatalu. Qimmiititaaratta nutaaq. Arnaviaq nuliinissartoq. Taava suli nalugamitigut immaqa. Allamik sangusaqattaarami. Taava Matip qilerniaruttorlugu imaat qanillitillugu eqqaani. Aamma malugilerparput. Tada! Nipitarput. Aallaqqinniaraluarluta utaqqigaluarpagut. Puisip eqqaani pikiinnarlugu. Takileqaaqila. Takisassarinngisaq. Ila. Neriuppunga piarartaassasut. Angutiviaannarnik uku pingasut arnaviaagamik una qernertoq angutiviaalluni. Angutivia una arnaviaatitsinnut sukataartaraluarami nalorsarnerpoq imaluunniit akisunerpoq sunerpoq piumaneq ajorami. Ja. Nunaqqatigut ujarattuumukartarami avunga tarreriarlutik ikunga suli ingerlaqqillutik aalisariarlutik aajikkua kaariutillit tikeralerput. Ujarattuumik unnuiartoqattaartorsuupput. Ullumi ikanngaanniit aallassapput sukkaniuttut. Ikani piareersartut takuagut. Naak. Nå, pituffilersoreernikuupput, startnummerlersoreernikuupput. Kataqaat. Ii, aallarsinnaanngulerpugut immaqa. Puisinaammaqaaq tassa. Una tassa allamik sangusaqattaarami. Juh, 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 juh. Juh, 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 juh. Nalli. Ukua sillu. Pauserujoorpugut. Qimmeqatitaartut alutorpasippaat. Taava ikani nalaaniippoq ujarattoq. Taakkununnga ingerlaannarluni. Ha? Aatsaat iluatalersoq allaqimmik imannak iluatuttarput. Milik, milik. Aamma imaattarparput ilaanni. Allaanertannguat. Nuunuuteq. Qanoq, aatalinga. Ja. Uuttorniutaasinnaanngitsoq. Qaleralinniitaalaarsinnaassaaq. Ja. Asi. Ulapequt. Qimusserluni nuannequtaa. Pinngortitaqeqqani. Taakkuinnaalluta. Allamik nipisiassaqanngilaq. Nipaaq. Ai, qamutit. Piareersalersimapput sukkaniuttussat. Tikiliipput. Ulluaqqanik aallassapput. Maannakkut meeqqasoraarput. Pituttueriarluta isiginnaariassuugut. Soorunami apuuppugut. Puttuffitsinnut. Puttuffimmiiginnassapput. Ernerput kammanili ammuariartorniarpunngooq. Nipitaramik. Ia, unalu. Qeqertaqarma. Qeqertakassal. Illaaqqaalaarallarpasippaat. Ulluaqqanik taanna qulit missarilerpaa. Sukkaniuttussanut ammukalerpugut. Aakakkua piareersartareerput. Ilai suli ammukarujoorput. Qimussit 15-iugunarpoq unammissupput. Qassimma? 15-iusoraakka. Ippassaq normulersarnikuupput. Kammakka illersussimaarput. Nunaqarfimmi arlaannik nalliuttorsiortoqartillugu, susoqartillugu, malunnarsuaartuaannarpoq. Nunaqarfiup iluani aalaaluttut, susut. Ikunga Iluliamininnguamik isiginnaariassuugut. Iluliaminermukanngiinnassuugunngooq, immaqa aaqqissuisukassaaq ornileraluarpugut. Ikkua snescooter akornanni isiginnaariaannassuugut. Qanittumi aallangaalissarput. Minermiit ornileraluakkagut aallartitsisuusussaasimapput, maannakkut erfalasoq sungaartoq nuisatippaat. Tassa aallangaalerput. Qorsunngorpoq. Aat, naak. Aa, ia. Piva, assat! Nahaqqatim illuatilaarluni. Uu, aappaluttunngorpoq. Aallangaliipput. Taakku. Aallarput. Ii! My friend. Hi. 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 Aajuna. Siullermik iva. Naa. Suu tikilerpoq. Aamma tikikkiartorpoq. Aamma. Uagut tikittut. Ernikammanili amuaramik. Tada! Puussaminnilli aasiit amigartoorsimagamik. Qeerarujorujoq. Nivinngarsimavaat. Mamarunat. Saarullugit tikiussat. Tisaqarlugu kingulleq errortarpoq. Nivinngariaannanngorpoq. Aapikkua ilai. Hej.